Nō te whānau a Pareira i te hiku o te ika e mahi ana i te mahi a ō rātou tūpuna me te kohi kai mātaitai hei oranga mō rātou. Kotahi hāora hoki te tawhiti o te hokomaha e tū tata ana ki a rātou. I kōrero a Hārata Brown ki a rātou e pā ana ki tā rātou noho i raro i te taumata tūtakarerewā tuawhā. He kohi ake te kupenga te mahi a te whānau nei. We're gonna start pulling it now. Take it off the anchor. He tikanga tuku iho tēnei mea te hao kanae. He maha ngā mahi i ako mai i a mātou mai taku pāpā me ōku matua kēkē mā e pā ana ki te ahu whenua ki te tuaru, ki te hao ika, ki te hao kanae, ki te hī ika, ki te kohi kūtai. I te pae mataara tuawhā e whakaae ana kia kohi kai ki tai te hunga Māori, mena koia he tikanga tuku iho. Mō ērā atu e whakaae anahe ana kia hī mai ngā wāpū me te one. E ngākau nui ana ahau ki tēnei mahi, te ahu whenua i te kainga, nō te mea i, i tēnei wā kua huri haere te ao i, i roto i te urutā, ā, ka whai oranga tātou te iwi Māori, ka whai oranga me, me ngā āhuatanga o te ahu whenua. E toro nei ngā tauranga ika o ngā whānau o Pangurū nei ki te moana o Hokianga me āna awa, puta atu ki Mitimiti, ki Te Tai Hauāuru. Ia rā i puta atu mātou ki te tuaru, ā, ki te kohi kūtai, ki te hao kanae i runga i te tuaru, ērā o ngā mahi o ā tātou tūpuna, ā, hei koha ki ngā kaumātua me ngā kuia o tēnei rohe nei, o Panguru, o Mitimiti, o Waihau. Ā, hoki mai ki te whenua he whakarite tāpapa kūmara. Ka tupu mai, oh, puta atu i te 300 tupu. He ngaki i te mahinga kai nei te mahi i te wā o te noho mohoao. Ko te koura te pātaka marumaru mō tātou, te, te pātaka mātauranga ā tātou tupuna, hei whāngai i a tātou, i a tātou. Tūturu ko te ahuwhenua, ahumoana te ao e whāngai nei tēnei whānau. Harata Brown, Te Karere.